félagskapurinn er með númeri. Ef maður er alltaf að ferast einn, þá verður þetta svona, maður fer að snúast sjálfan sig. Þú veist, það, þú eiginlega nærist á orku annara. Þú sérð félagana þín að reyna einhverja leið sem er alveg svona erfitt fyrir þá. Þeir eru alveg að suffera, sko, þeir, þeir ná ekki hreyfingum og þú veist, kannski eru að slíta upp skinnin sitt, þetta er alveg pain process. Og svo loksins fyrir rest, fer vinnuðin, félagiðin, hérna, leiðina, klýrar hann einu gói. Og það bara geislar frá þessu liði, skilur við, og skilur við hérna orkuna. Og maður getur bara verið að draga hann að sér og, já, fundið fyrir þessu. Og síðan gerir maður það sama þegar maður sjálfur eru að reyna einhverja leið. Að reyna þetta og þótt að þetta sé margir proppar sem maður klifrar og þetta er eins og að klifra upp á fjall og vera komin upp á tindin, þetta er æðislega stund, sko. Very good. Nice. Yeah, very good. With the back question labels out here, now they can't tell me nothing. We give that to the people, spread it across the country. Labels out here, now they can't tell me nothing. We give it to the people.